Seminarau ar-lein Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Grug Muse. Golwg ar gerddi taith T.H. Parry Williams, y seithfed ar 20 o Ebrill 2021. Iawn gwyllion, wel, noswaith dda, croeso i chi I seminar ola ein cyfres ni y tymor yma yn Aberystwyth. Ac felly ni'n croesawu heno Grug Muse. Felly mae'n siŵr bod lot o'n chi yn nabod hi yn barod un o Ddyffryn Nantlle. Nath hi radd mewn gwleidyddiaeth ym Mhrifysgol Nottingham, gan gynnwys blwyddyn yn astudio ym Mhrag, a treulio cyfnod yn astudio Sbaeneg yn Madrid. Erbyn hyn, mae ym Mhrifysgol Abertawe ac yn gorffen I doethuriaeth. Mae hi hefyd yn gweithio ar hyn o bryd gyda'r Urdd ar brosiect I annog pobl ifanc I bleidleisio cyn yr etholiad. Felly mae digon ar ei fflat hi a ni'n ddiolchgar iawn iddi hi ddod ato ni heno I siarad â ni am T.H. Parry Williams a'i gerddi teithio. Felly rhowch groeso I Grug. Diolch. Felly rhan o prosiect arthurol I ydy'r papur dwi'n roed heno. Mae'r ddoethuriaeth yn edrych ar len taith am America Latin yn fwy cyffredinol, lle waith bobl fatha T.O. Rees, Bryn Williams, Eluned Morgan ac ati, ond heno yma dwi'n sbio'n benodol ar T.H. Parry Williams, felly golwg ar gerddi taith T.H. Parry Williams. Ganwyd Parry Williams yn 1887 a bu crwydrodd I cartre yn un o brofiadau mawr ieuenctid. Gadawodd ei gartre yn 11 oed I fynychu ysgol ym Mhorthmadog cyn mynd I astudio yn Lloegr, a triodd gyfnodau hir wedi hynny yn astudio yn y Ffrainc a'r Almaen, cyn dychwelyd I Gymru I swydd darlithydd Cymraeg yn Aberystwyth yn 1914. Mae drip I dde America yn 1925 a'r cerddi a sgrifennodd yn ei sgil yn sefyll allan fel ffrwyth math gwahanol o deithio fodd bynnag. Taith mwyn teithio a theithio yn unig oedd y daith hon, a hon hefyd oedd y daith a esgorodd ar y cerddi o ddyflu'r taith. Casgliad o 10 cerdd ydynt o gyhoeddwyd yn y gyfrol cerddi yn 1931. Cerddi wedi creu ar un gwynt, fel ddudodd Angharad Price, sy'n rhoi ymdeimlad o ddyflyfr neu ddyddiadur barddol i'r cerddi yma. A dyna'r elfen sy'n ei chysylltu hi efo un o'n nodweddion ffurf llenyddiaethol mwy traddodiadol, sef y log neu'r dyflyfr taith. Cyhoeddwyd casgliad tebyg ganddo o dan y teitl Rhigyma Taith, cerddiad hein a gyfansoddwyd am ei daith I Ogledd America ychydig flynyddoedd yn ddiweddarach a gyhoeddwyd yn y gyfrol Synfyfyrion yn 1937, ond heddiw yma, da ni'n mynd I ganolbwyntio ar y rhai am America Latin. Felly, dwi eisiau dechrau drwy sôn am rhywbeth dwi'n alw'n farddoneg lenyddiaeth deithio, lle, a dim jyst fi, mae'n bobl eraill hefyd, a gosod cerddi taith T.H. Parry Williams yn ei cyd-destun o fewn byd astudiaethau ehangach lle'n taith, ac o fewn y cyd-destun yna fyddai'n darllen y cerddi o ddylwyr taith heno yma. Fodd bynnag, mae cynnwys barddoniaeth mewn astudiaethau o lenyddiaeth taith dal yn arfer cymharol anghyffredin, bod na eisoes cynsel dros wneud. Mi allith codi gwaith y bardd Saesneg Wordsworth ar astudiaethau sydd wedi gwneud ar sail ei waith fel enghreifftiau o farddoniaeth sydd wedi bod yn destun lot o feirniadaeth lenyddol yn barod, ond bod ystyried I gerddi fo yng nghyd-destun lle'n taith wedi cynnig dadansoddiadau newydd. Yn ei astudiaeth o waith Wordsworth, mae Hess yn 2012 yn dangos fod dadansoddi cerddi Wordsworth fel lle'n taith yn hytrach na dim ond fel cerddi am leoliadau statig, yn fodd o dalu gola newydd ar themâu yn ymwneud â rhywedd a threfedigaethau yn benodol. Dadleuai Hess, bod tuedd I Wordsworth gael ei adnabod fel bardd oedd yn perthyn yn bennaf i'w gartref, bod rhaid ei ddeall fel teithiwr mwyn gwerthfawrogi y cerddi yn llawn. Rhaid trin ffigwr y fi barddol o fewn y cerddi fel teithiwr,
Mewn perthynas ar y bobl o fewn y cerddi, heini sy'n wrthrycha i'r teithiwr i profi, ac iddo fo i siapio i hunaniaeth fel teithiwr drwyddyn nhw. Dim ond drwy wneud hyn y gallwn weld fod rhai o'r delweddau neu'r motiffa mewn gwirionedd yn drofega o fyd llen taith. Yn benodol, dangos a Hess sut mae defnydd Wordsworth o ffigurau benywaidd yn ei gerddi yn perthyn i draddodiad penodol o fewn llen taith. A dyma ddyfynu o waith Hess. Women in Wordsworth poetry are in this respect often connected to home and to place, in contrast to the detached, mobile subjectivity of the male traveller. This association between women and place has deeply informed the Western travel writing tradition, since as far back as the Odyssey. While male travellers are defined in terms of individuality and freedom, including sexual freedom, women are associated both with specific places and sexual opportunities, en route with social relationships and restraints back home. The roles of Circe and Calypso on one hand, and Penelope on the other. Drwy edrych ar ramantiaeth Wordsworth o safbwynt y traddodiad o len taith felly, ac ar ffigwr barddol Wordsworth fel teithiwr, rydyn ni weld sut mae perthynas y gwrthrych a'r goddrych o fewn i waith yn ffitio mewn traddodiad, lle mae gan ffigwr y teithiwr goddrychol a'r ffigwra gwrthrychol y maen ei gweld eisoes i symbolaeth a'i ystyron, a fod iddynt darddiad penodol. Yn yr un modd efo T.H. Parry Williams felly, gall edrych ar ei waith yng nghyd-destun llên taith, daddlu gola gwahanol ar rai o'r delweddau neu drawddega sy'n codi yn y cerddi. Wrth geisio diffinio barddoniaeth fel llên taith, mae gofyn cynnig rhyw fath o ddiffiniad o'r hyn dwi'n olygu wrth sôn am len taith. Ond yn hytrach na cheisio diffiniad caeedig, mwy ffrwythlon i'r drafodaeth fysa ystyried llên taith fatha corff o destunau ac iddyn nhw i barddoneg eu hunan. Hynny ydy fod llenyddiaeth deithio fel corff o destunau yn cael ei huno'n benna gan ei defnydd o iaith ar ymdriniaeth o themau cyffredin yn hytrach na ryw fath o strwythur. Mae'r nodweddion hyn o ran defnydd iaith ac ymdriniaeth o themau yn rai sy'n trosgynnu ffinia barddoniaeth a rhyddiaeth. Mae Bohm yn dweud, "It is not genre, but a collective term for a variety of texts, both predominantly fictional and non-fictional, whose main theme is travel." Mae'n pwysleisio mae maes llenyddol ydyw gan ddefnyddio literature of travel neu travel literature fel termau cyfystyr a'r term mwy cyffredin Saesneg travel writing. Mae ddiffiniad yn cydnabod cydblethiad, ffaith a ffuglen fel elfen ddilys o lenyddiaeth deithio. Mae hyn yn creu corlan eang o destunau, efo Bohm yn cymharu testunau mor wahanol a Moby Dick gan Herman Melville a The True Travels, Adventures and Observations of Captain John Smith gan y dywededig gapten o fewn i drafodaeth. Yn hyn o beth, dengys fod trafod amrywiaeth o ffurfiau o fewn maes llên teithio yn fodd o gyfoethogi'r drafodaeth. Travel writing or travel literature can be a useful heading under which to consider and to compare the multiple crossings from one form of writing to another, meddai. Gwahoddir i ni ystyried a chymharu sut gall testunau cwbl wahanol ar amffurf rannu'r un archdeip o siwrna fel math o quest strwythurol, gan gynnig posibiliadau ffrwythlon i gymariaethau sy'n cyfuno ffurfiau fel barddoniaeth a rhyddiaeth, fel dwi'n neud yn yr astudiaeth hon. Mae trafod llên taith yn ôl i barddoneg felly yn golygu ystyried maes llên taith nid fel categori caedig, ond fel cyfres agwyddorion strwythura sy'n esblygu ac yn newid. Yn ei disgrifiad o farddoneg llên taith yn Keywords for Travel Writing Studies, mae Cwen yn pwysleisio pwysigrwydd defnydd iaith yn y ffordd y deallwn barddoniaeth y llenyddill hwn. In tackling the notion of travel writing as a genre, and the predatory and hybrid one at that, one could suggest that travel writing has an affinity with certain kinds of language and use of language, especially those to do with motion, borders, margins and crossings, masking and revelation, vision and visibility, journeys and paths, and othering. Yma modd dadla fod y casgliad hwn o gerddi gan Parry Williams yn defnyddio iaith mewn sawl un o'r ffyrdd sy'n cael ei disgrifio uchod. Yn sicr mae mosiwn, gwelediad a gweladwyedd ac aralledd yn themau amlwg o fewn y casgliad. Trwy ystyried llên taith fel testunau gyda pherthynas a gwahanol fathau ddefnydd iaith, nid creu tacsonomeg neu ddeill dosbarthu mae Cwen, ond cynnig llenyddiaeth deithio fel man cychwyn trafodaeth y gymrafel. Mae Barbara Cort fel Cwen yn tynnu sylw at ddefnydd iaith fel ffordd o ymdrin â llên taith, ond mae hi'n canolbwyntio ar fath gwahanol o ddefnydd iaith, sef iaith sy'n ymdrin ag amser. Nid fel ffordd o ddiffinio llên taith, yn wir, dadleuai Cort, fod tuedd i wanwybyddu mewn beirniadaeth llên taith yn gyffredinol. Despite this obvious relevance of temporality, criticism has discussed travel and the travelogue primarily in terms of space, meddai. Trafod y travelogue neu'r teithlyfr yn benodol mae Cort,
ond hoffwn ddangos yma sut y mae Parry Williams yn benthyg oddi wrth y ffurf hon, gan ddefnyddio rhai gonfensiynau'r genre mwy ffurfiol hwn o fewn len taith i greu ffurf hybrid y teithlyfr barddonol. Digwydd hyn yn benodol yn y modd mae Parry Williams yn cofnodi cronos sef amser a topos neu ofod ei daith, a hynny yng ngolau trafodaeth cort ar ffurf amser o fewn barddoneg y teithlyfr. Ar ôl amser yn y modd darllenwn len taith. In its most fundamental generic understanding, the travelogue is defined by the chronotype of a route covered in a certain amount of time during a specific trip. But within this basic chronotype, a wide range of variation is possible, and a great part of the variation is a consequence of how strongly or weakly the time axis of the chronotype is staged or not. Dengys clot yn gyntaf, sut mae cofnodi narratif taith wedi chyflawni dros amser yn hanfod o'r teithlyfr, ac yn ail, bod yr uchel amserol, y cronos, yn benodol, yn un sy'n cael ei phwysleisio neu ei llwyfannu i raddau amrywiol o fewn y testyn. Gellir cymharu testunau sy'n nodi yn fanwl gywir amseriad eu taith i destunau lle rhoddir mwy o sylw i leoliad ar draul treigl amser. Gellir ystyried defnydd testun o wahanol ddyfeisiau i fynegu treigl amser, fel y saib, elipsis, yr olygfa, y granodeb neu'r ymestynniad. Yn y ddylyfr taith Parry Williams, y mae lleoliad a dyddiad wedi nodi ar waelod y cerddi, enghraifft yr Atlantig, Gorffennaf, 1925, ar waelod y gardd o Pica. Mae'r cerddi'n cael ei gosod ar uchel amserol a daearyddol, hynny ydy mae cronos a topos y cerddi wedi nodi'n syth, fel mewn dydlyfr neu ddyddiadur. Gellir gweld sawl defnydd o gronoffurfiau gwahanol yn y casgliad cerddi, sy'n amrywio sut y profi'r amser gan y darllenydd yn y testun. Ar ei fwyaf syml ag elfennol, mae lleoliad a dyddiad wedi nodi ar waelod y cerddi, ac mae nhw'n gosod, a mae'r cerddi wedi gosod mewn trefn gronolegol. Y mae'r cerddi sy'n cael ei gosod, y mae strwythur cyffredinol y cerddi wedyn yn un o gyfres o olygfeydd ac elipsau, sef, yn ôl Cewen, ellipse is a discourse in an ellipsis, discourse skips story events. A scene presents events in an approximate one-to-one relationship of story and discourse time. Ceir sawl cerdd sy'n cynnwys golygfa gryno, sy'n snapshot o eiliad benodol. Mae'r ddwy gerdd gyntaf, o Pica ac ar y dec, yn enghreifftiau da o'r strwythur hwn ganddo, lle mae'r ddwy gerdd yn disgrifio golygfeydd cryno, ond lle mae bwlch rhyngddynt, sef ellipsis, lle mae amser yn pasio yn y narratif heb gael ei gofnodi. Eiliadau datgysylltiedig ydynt. Mae'r 4 cerdd gyntaf i gyd wedi dyddio fel Gorffennaf 1925, ond does dim i ddweud faint o amser sy'n pasio rhwng y cerddi o fewn y mis hwnnw. Ydyn nhw'n dod o ddyddiau canlynol, neu a oes bythefnos o deithio rhwng y naill a'r llall. Gwelwn y daith yn mynd rhagddi, nid drwy weld amser yn treiglo'n i flaen, ond oherwydd bod y cyfeiriadau at leoliadau yn caniatáu i ni fel darllenwyr ddyfalu faint o bellter ac felly amser sydd wedi pasio. Mae Ngharad Price yn disgrifio un o'r cerddi hyn, o Pica, fel cerdd sy'n hawlio dilystrwydd gweld o ran a thros dro. A golygfeydd sydyn byrion ydy'r rhain, lle mae byrhoedledd amserol wedi ei gyfuno a symudedd. Mae'r olygfa yn o Pica yn fyrhoedlog am fod y llong yn symud mor sydyn yn ei blaen. Mae'r drydydd ar bedwaredd cerddi, yng Ngwlf Mexico ac y Pasifig, yn amrywio rhwyfant ar y patrwm golygfa elips, drwy ddilyn un arall ar cronoffurfiau a ddisgrifid gan Cewen, sef y cronodeb. Summary, sef cronodeb, present story elements in considerably less discourse time than the event would take up in real life. Mae'r ddwy gerdd yma yn wahanol i'r cerddi blaenorol yn rhestru cyfres o ddigwyddiadau neu olygfeydd, fel welir yma yn y gerdd Pasifig yn y dyfyniad canlynol. Ceisiais fynychryn ganol ha a thfell didarannau ger Panama, pistyllodd cawod fel môr i fôr ger glannau trofannol Ecuador, llydais dy holl feithderau di dŵ yn arswyd rhyngof a thir Peru. Mae'r odl yma yn pwysleisio enwau'r gwledydd mae'r llong yn hwylio heibio iddynt, ar guriad cyson, gan gyferbynnu'n llwyr ar ymdeimlad datgysylltiedig di-rythm y cerddi hynny pan mae'n croesi'r Atlantig. Mae amser yma yn martsio'n ei flaen ar guriad cyson pendant. Mewn cyferbyniad eto, mae'r gerdd ganlynol ar y gronoffurf cronodeb, ond y tro hwn taith drwy amser nid drwy ofod y geir yn y gerdd San Lorenzo. Cerdd sy'n sôn am ynys a gododd o'r môr ac sy'n cael ei defnyddio fel math o garchar. Gwthiodd ddaeargryn dy domen di rhyw noswaith ddychrynllyd i wyneb y lli. Heno, y mae 4 seren wen, croes y deiau syth uwch dy ben.
Rhyw dro, rhyw noswaith, ddiloer, ddiliw, beth lwnc y Pasifig dy diedd gryw. Taith brwyddymder amser deiregol y geir yma, o ffurfiant yn ynys mewn amser deiregol i'r presennol, sef yr heno pan mae'r traethydd yn sylwi ar y ser uwch ben yr ynys. Ac yna ma'n troi tua'r dyfodol dychmygol, lled apocalyptaidd ar ynys yn suddo nôl i'r môr. Ac bod y gerdd ei hun yn mabwysiadu amser cronodedig, mae'r gerdd o fewn y gyfres yn parhau i gynnal strwythur golygfa elips cyffredinol y casgliad. Mae'r gerdd nesaf, y ferch ar y cein Rio, yn amrywio rhywfaint eto'r patrwm hwn. Dyma'r gerdd hiraf yn y casgliad, ac mae'r olygfa a ddarlunir wedi hymestyn. Fe gaeth ychydig eiliadau i chwyddo, ac mae'r modd o profi'r amser yn cael ei arafu wrth i'r traethydd fyfyrio dros hanes y ferch sy'n sefyll ar y cei o'i flaen. Ond mwy am y gerdd yma nes ymlaen. Felly cyfres olygfeydd, gyda dyddiad a lleoliad anelwig a bylchau yn y naratif rhyngddynt a geir o fewn y casgliad ar y cyfan. Y mae taith Parry Williams wedi gosod ar amserlen rhag benodedig weddol gaeth i daith ar y llong. Nid oes lle i'r daith wiro rhyw lawer oddi wrth amserlen rhagleniedig y cwmni llonga. Y mae traethydd y cerddi fodd bynnag yn gwrthryfela yn erbyn yr amserlen gaeth hon, drwy roi sylw nid i ddyddiad leoliadau swyddogol fel y cyfryw, ond rhai answyddogol, anelwig. Trwy gofnodi mae yna anelwig answyddogol yn mynegu annibyniaeth ei hun, ac yn rhoi drefn ei hun ar y byd o fewn fframwaith amser leoliadol gaeth iwys y daith long. Dim ond mewn dwy gerdd y mae'r patrwm amser anelwig yn cael ei dorri, a'r amser a'r lleoliad yn cael ei cofnodi yn fanwl gywir, sef ar y dec ac y diwedd. Ar y dec, nodir iddi gael ei ysgrifennu ar yr Atlantig ar fore Sul, Gorffennaf 1925. Mae arwydd cad i'r bore Sul o fewn y gerdd, gan mae'n myfyrdod ar y cread sydd ynddi, a'r gerdd yn darlunio golygfa lean yn cerdded heibio. Yn y gerdd y diwedd wedyn, mae'r gerdd yn agor gyda'r cwpled canlynol. Aeth henw'r heibio heno rhywbryd tua 7 i ddiwedd ei siwrne cyn pen y daith. Nodir y Sianel Medi 1925 fel lleoliad a dyddiad. Yn y ddwy enghraifft yma, mae amser manwl cywir, sef y bore Sul a tua 7 o'r gloch, yn bodolio fewn y cerddi, o fewn casgliad sydd yn nofio mewn rhyw fath o ofod di-amser, ac mae'r manwl gywirdeb yr eiliadau hyn yn hoelio'r darllenydd i arwydd y cad o foment honno, yn llwytho ystyr ar y ddau amser. Ar yr un pryd, heb ddyddiad cyfatebol, ni fydda modd gosod y dyddiadau hyn o fewn strwythur calendar, nid oes modd i ni weithio allan yr union foment o betai. Y bore Sul fel syniad sy'n arwydd o cael, nid perthynas y gair bore Sul i unrhyw fore Sul penodol, yn yr un modd y tua 7. Tra bod y cerddi unigol felly yn defnyddio ffurfiau amserol gwahanol, maent yn gweithio gyda'i gilydd fel casgliad hefyd i greu rhythm o olygfa ac elips, golygfa, elips ac yn y blaen. Gwelwn fod y casgliad hwn yn perthyn i lennill llenyddiaeth deithio, nid yn unig oherwydd bod y gwaith yn ymwneud â'r thema o deithio, ond am ei fod yn gwneud defnydd o iaith a strwythur sy'n ymwneud mewn ffordd benodol a pherthynas amser a lleoliad. Dwi am droi rwan i edrych ar gynnwys y cerddi, a hynny gan ganolbwyntio ar y sylliad. Weithred hollol sylfaenol i unrhyw deithiwr yw syllu, mynd i le newydd, edrych ar bethau, rhythu. Rydyn ni'n gyfarwydd ar ystrydeb o'r teithiwr cegrwth yn syllu ar be bynnag ryfeddod cerdyn post o mae'n canfod ei hun yn sefyll o'i flaen. Efallai yn syllu drwy lygad gleiw y camera, yn ceisio cofnodi'r olygfa, ar hyn mae'n ei weld. Naturiol felly fod y traethydd yng ngherddi ddyddlyfr taith Parry Williams yn treulio cyfnod helaeth o'i amser yn syllu ar y byd o'i gwmpas. Yn wir bron na allu dweud fod y traethydd ym mhob un o'r cerddi bron yn ymwybodol gymryd arno rôl y gwyliwr. Hwnnw'n gwylio o fwrdd llong, o bell, ac yn gaeth i lwyfan cyfyng dec y llong. Y mae arwydd o cad dwfn i'r weithred o syllu, edrych neu drymio o fewn maes llenyddiaeth deithio. Mae llawer o len taith wedi seilio ar sefyllfa o berthynas rym anghyfartal rhwng y sawl sy'n syllu, sef y teithiwr, a'r sawl sy'n cael ei gweld, sef y brodor er enghraifft. Ffordd arall o fframio'r berthynas hon yw trwy ddeuoliaeth y teithiwr a'r teithiedig. Y teithiwr yn symudol ac yn aml yn cynrychioli modernrwydd, a'r teithiedig yn statig, yn aros yn unfan ac yn aml yn cael ei gysylltu drwy hynny a bod yn gyntefig neu'n gaeth i oes arall. Y teithiwr yn rhydd i lunio naratif ei hun, a'r teithiedig yn ddilais o fewn y naratif hwnnw. Ymysg cerddi TH ceir sawl math o syllu, sydd wedi cysylltu drwy'r cerddi a phrosesau eraill fel testunoli, meddiannu ag ati. Dyma edrych felly ar ddwy esiampl wahanol o syllu o fewn y cerddi, y sylliad meddiannol a'r sylliad gwrwaidd. O pica,
ydy cerdd agoriadol y casgliad, ac mae'n cyfeirio at Pica, un o fynyddoedd ynysoedd yr Azores, ynysoedd sy'n rhan o wladwriaeth Portugal, ond wedi'i lleoli rhai cannoedd o filltiroedd i'r gorllewin, y mor yr Iwerydd. Dyma ddechrau'r daith, a'r teithwyr yn cychwyn tua'r de. Cyfodais yn serth tu hwnt i'r trwyn, yn moelni dagoniant fy mwyn. Ni ddynnais fy llygaid oddi arna ti, deyrn yr ynysoedd ar draws y lli. Taniodd yr heilwen dylithrau sy'n dro, ac yna dylithrau syth, dro, ac yna diflannais am byth. Ond gydag Eryri fyddi di, bellach yn un o mynyddoedd i. Yn y gerdd, mae'r traethydd yn hawlio perchnogaeth dros yr olygfa sy'n ymddangos o'i flaen. Mae cyfarfyddiad byr hoedlog gaeth o'r mynydd. Mae ei egoniant yno ar ei fwyn fan eb arall, ac ar ddiwedd y gerdd mae'n hawlio Pica fel un o'i fynyddoedd ei hun. Ceir cyferbyniad yma rhwng byr hoedledd y gwelediad a'r ffaith bod yr olygfa yn bara am byth yn nychymig y traethydd. Yn hynny o beth, bod ola Pica dim ond o fewn ymwybyddiaeth y siaradwr, fel dywed yn y trydydd cwpled, wrth i'r mynydd ddiflannu o olygon y siaradwr bron nad yw'n diflannu o'r byd. Mae elfennau ar gerdd yn adleisio trofeg y meistr dros bopeth a'i gwel, sef Master of all S.F.A. Bathiad Mary Louise Pratt, sy'n disgrifio sut mae teithwyr, yn draddodiadol teithwyr gwyn gwrywaidd, yn disgrifio golygfa fewn testyn yn benodol golygfeydd pan welir nhw am y tro cyntaf gan bobl Ewropeaidd, mewn ffordd sy'n meddiannu'r dirwedd yn sylw, a hynny mewn ffordd sy'n adleisio ieithwedd drefedigaethol. Mae'r sefyllfa dan sylw yn cael ei disgrifio fel darganfyddiad. Sefyllfaoedd lle mae rhywbeth newydd yn cael ei ddarganfod am y tro cyntaf, cyfandir Gogledd America er enghraifft, neu'r mynydd uchan y byd. Mewn gwirionedd, anaml y mae unrhyw ddarganfyddiad yn ddarganfyddiad newydd go iawn. Mi fydd rhywun wedi bod yno o'r blaen, dim ond nad ydyn nhw'n ddynion gwyn yn cynrychioli ymyrydraeth Ewropeaidd. Mae darganfyddiadau sy'n cael ei gwneud mewn lle'n taith, fel arfer yn cael ei gwneud gan Ewropeaid yn defnyddio gwybodaeth o boblogaeth leol, ar ffurf tywysydd yn aml iawn. Fel dywed Pratt, discovery in this context consisted of a gesture of converting local knowledges or discourses into European national and continental knowledges associated with European forms and relations of power. Dyna ddefnyddio gwybodaeth sy'n bodoli eisoes felly mwyn darganfod, ac ar ôl darganfod yn aml, llunio golygfa lle mae'r traethydd yn cymryd eiliad i syllu ar ei ddarganfyddiad newydd. Ffrymio, felly, ei darganfyddiadau mewn iaith gweithredu, concro a meddiannu, yn ei hanfod gweithred gwbl o ddefol y geir, sef weithred o edrych ac o syllu. Yr hyn sy'n troi syllu'n ddarganfod yw ei droi'n destun cyhoeddiedig ar ôl dychwelyd yn ôl i'r cartref, ysgrifennu'r teithlyfr ar ôl darganfod y mynydd uchel. Yn y gerdd o Pica, mae ffigwr y siaradwr yn ganolbwynt i'r olygfa sy'n cael ei disgrifio, ac ergyd y gerdd yw llais y siaradwr yn hawlio'r mynydd iddo fo'i hun. Mae Parry Williams yn amrywio rywfaint ar drofeg Pratt, gan nad sefyll mewn lle uchel yma'r siaradwr yma, ond gweld o bell oddi ar fwrdd llong. Ond dydy hynny ddim yn newid hanfodion asetaidd yr olygfa, achos mae rheini yn aros yn gyson. Mae ganddo fo olygfa glir eang o'i flaen sydd heb i amharu gan goediach neu adeiladau sal o'r tir o'i flaen. Ac eto, yn wahanol i'r sefyllfa sy'n cael ei disgrifio gan Pratt, nid ydy'r traethydd yn darganfod y mynydd o ran Ewropeaidd. Yn hytrach mae ar fwrdd llong sy'n gwneud y daith heibio'r mynydd yn rheolaidd. Fodd bynnag, mae'n debygol iawn mae'r dyma tro cyntaf i'r mynydd hwn gael ei drosi'n destun yn yr iaith Gymraeg. Ac felly, nad oedd y teithiwr Ewropeaidd yn fersiwn Pratt, ac fel oedd y teithiwr Ewropeaidd yn fersiwn Pratt ddim yn darganfod unrhyw beth am y tro cyntaf go iawn, dim ond darganfod yn y mae darganfod yn y cyd-destun hwn yn golygu ei gyflwyno i gynulleidfa Ewropeaidd am y tro cyntaf. Sori, dwi wedi camall hwnna. Yn yr un modd, gellir disgrifio'r siaradwr fel un yn meddiannu ar ran llenyddiaeth Gymraeg, gyda'i ddefnydd o iaith yn meddiannu a hawlio. Un o hanfodion eraill y drofeg yw meistriolaeth y gwyliwr dros yr olygfa. Hynny yw, gallu'r gwyliwr neu'r awdur i reoli beth mae'r darllenydd yn ei weld a'i ddeall o'r olygfa. Yr un sy'n syllu sydd hefyd yn rheoli'r naratif. Ond y mae rhai, fel Bruce Robbins, wedi ymdrechu i gymlethu mymryn ar y darlun, gan ganolbwyntio ar berthnasau gyda grym rhwng y gwyliwr a'r genedl sy'n ymhlug yn y cysyniad o feistriolaeth. The would-be internationalist who looks down from a commanding height must live without the comfort of erotic and emotional contact, for deep or true feeling is horizontal, that is, national. Mae'r safbwynt o'r copa yn ôl Robbins yn cynrychioli math o ymddieithriad,
lle mae'r gwyliwr wedi wahanu oddi wrth y gymuned yn yr genedl. Ma'n unig ydyw, ac fel noda Claire Lindsay, bron a Dew Robbins yn ei dadansoddi wrth ei ddadansoddi yn cyfeirio nôl at y gerdd gan William Cowper, verses supposed to be written by Alexander Selkirk during his solitary abode in the island of Juan Fernandez. Y gerdd y mae'r dyfyniad gwreiddiol, monarch of all Eis yr Fe, wedi gymryd ohoni. I am monarch of all Eis yr Fe, my right there is none to dispute. From the centre all round to the sea, I am lord of the fowl and the brute. O solitude, where are the charms that sages have seen in the face? Better dwell in the midst of alarms than reign in this horrible place. Brenhiniaeth saethig ydy brenhiniaeth y fan uchel hon. Mae unigedd ac ymddieithriad y gwyliwr yn tanseilio unrhyw werth i'w deyrnas, ac yn trawsnewid y ffigwr trefedigaethol grymus yn ffigwr rhythdybiol ac ofer. Fodd bynnag, mae ffyrdd eraill i ddeall ymddieithriad, ac mae cilio oddi wrth y genedl yn rhan bron o athroniaeth wylodol barddoniaeth Parry Williams. Yng ngwaith Parry Williams, mae'r traethydd yn gyson yn cilio i'r mynydd ac yn edrych o gwmpas, ac yn hytrach neu bod yn weithred drefedigaethol, mae'n gyfle iddo ddadlennu'r byd drwy ffram i bellter oddi wrthi. Yn ei ysgrif yn cynnig golwg ar waith Parry Williams, mae John Rowlands yn sylwi ar bwysigrwydd ymddieithriad ac alltudiaeth yn ei waith. Rhyw gynedd fod yn ddoef mae'n ymddangos a'i gwnaen anodd iddo deimlo'n rhan organig o amser a lle. Hynny ydy alltudiaeth seicolegol gymdeithasol. Cyfunir yr alltudiaeth seicolegol gydag alltudiaeth asetaidd dro ar ôl tro, ac yr un benodol yn gefnlen ac yn gynfas i'w alltudiaeth. Dyma sy'n mae'n disgrifio ei berthynas a'i genedl yn y gerdd hon. Dyma'r wyddfa i'ch ryw, dyma lymder am oelni'r tir, dyma'r llyn a'r afon a'r clogwyn ac arf yng ngwir dacwr tŷ llemganet. Ond wele, rhwng llawr a ne, mae lleisiau a drychiolaethau ar hyd y lle. Rwy'n dechrau simsanu braidd ac meddaf i chwi, mae rhyw sictod fel petai'n dod droso fi. Ac mi glywaf grafangau Cymru'n dirdynnu fy mron. Duw am gwaredo, mi allaf ddianc rhag hon. Y mae'n ffoir ma'n uchel, at y golygfeydd clir eang, yn ei disgrifio am y modd sy'n llawn ystyr semantaidd fel yn rhofeg prat. Rhaid rhoi hyn mewn safle ysig er mwyn gweld ei genedl yn iawn, na all ddianc rhagddi'n llwyr. Fodd bynnag yn hon, ymddengys nad ar gopa'r mynydd y saif, ac ar unrhyw bwynt golygfa arall, eithaf falle ar lawr y dyffryn, yn edrych ar y mynyddoedd yn iawn golchynu. Fel hon, mae'r gerdd cynefin yn ategu nad at y copa o reidrwydd yr Parry Williams, a bod y gors cyn bwysicad ar copa wrth ymdrin a ffurfiant hunaniaeth y traethydd a'i berthynas a'i genedl. Ni byddaf yn siŵr pwy ydwyf yn iawn mewn iseldiroedd bras o ddifawn. Mae cochni fy ngwaed ys canrifoedd hir yn gwybod fod rhagor rhwng tir a thir. Ond gwn pwy wyf os cafinau fryn a mawndir a phabwyr a chraig a llyn. Ni ellir yn gweld yn bell mewn iselder, ond o gael bryn, y mae'r mawndir a phabwyr a chraig a llyn yn dod yn rhan o'r olygfa. Ond dim pobl. Dyma ddwy wedd felly ar olygfa feddiannol yng ngwaith Parry Williams. Alltudiaeth ac ymddieithriad, a'r naill ymroedd agwraeth a'r llall ar ynys ddieithr. Heb gyswllt y tirlun a'i genedl, mae ymdrechion y traethydd i wneud pica yn un o'i fynyddoedd gydag Eryri yn ymdrech wan. Mynydd allu wedi darllen fel symbol o drefedigaethu Ewropeaidd ydyw, mynydd a feddiannwyd gan Bortiwgal yn y 15fed ganrif. Nid cilio ar mwyn ystyried y genedl yn gwylio o bell, mewn unigedd alltud, heb fedru cael gafael ar gysur, cyswllt, erotig ac emosiynol o dywed Robbins y mae'r traethydd. Ail fath o syllu wedyn, a geir yn y gerdd y ferch ar y cei yn Rio. Nid syllu ar dirlun, ond ar berson, bod dynol arall. Mae'r gerdd yn darlunio moment lle mae'r traethydd yn sefyll ar fwrdd y llong wrth iddi adael porthladd Rio, yn gwylio merch ar y cei wrth iddo yn bellhau yn araf oddi wrthi. Fel y mynydd yn o pica, nid yw testyn y gerdd yn anarferol yng ngwaith Parry Williams. Ceir cerddi eraill lle defnyddir ffigwr y fenyw fel canolbwynt i fyfyrdod. Eto, cerddi fel hon, sef testyn ysgrif Mae Rhys, y famwlad yn yr fenyw, trwy llygad hon T.H. Parry Williams. Yn yr ysgrif hon, edrych ar Rhys ar sut y defnyddiodd Parry Williams ymwysedd y Gymraeg fel iaith a chandi genedl sef gender i greu a gwadu ar yr un pryd gariad tair, gyfeilus ac, o bosib, trisgar. Yn hon, drwy bersonoli'r genedl fel dynes. O fewn yr ysgrif, trafodir y trafegau a ddefnyddir i fframio'r ffigwr benywaidd, a defnydd Parry Williams o drofeg y cariad Barys, fel modd o ddarlunio perthynas y bardd a'i genedl. Haniaeth yw'r ferch o fewn y gerdd, yn fenyw symbolaidd, gyda phwysigrwydd ei statws yn cyferbynnu â statws israddol y fenyw go iawn.
o fewn y gymdeithas dan sylw, sef Cymru. Fel y fenyw yn hon, mae'r ferch yn y cei yn rio yn ffigwr myd, ond mi dan dod o fath gwahanol a geir yma i fydd dod hon. Throsiad symbolaidd yw menyw hon, ffigwr haniaethol, a ddefnyddir i sianelu trafegau am fenyweiddra yn drosiad am genedl. Nid oes merch yn bodoli tu hwnt i'r drofeg. Ond yn achos y ferch ar y cei, mae hi'n ffigwr diriaethol, o gig a gwaed. Mae ddi ddimensiwn cnawdol, corfforol, gweladwy o fewn byd y gerdd. Yn wir, y weithred o weld ac o wylio'r ffigwr diriaethol hwn yw prifysgogiad y gerdd. Gwylio'r ferch am nawr traethydd drwyddi, a trwy lygad y traethydd, gwylio mae'r darllenydd eitha. Y mae'r weithred o wylio'r ffigwr benywaidd, a hynny fel safbwynt creiddiol cynnyrchynyddol, celfyddydol a cinematig, yn weithred sydd wedi dadansoddi'n helaeth. Yn Saesneg, disgrifir y safbwynt fel y male gaze, term a fathwyd gan Laura Mulvey yn ei hysgrif Visual Pleasure in Narrative Cinema yn 1975. Y mae Mulvey yn dadla ar sail seicdreiddiad Ffroidaidd ynglŷn â scopophilia a datblygiad yr ego, fod cynnyrch cinematig wedi siapio gan strwythura gwylio pleserus. The first structure, scopophilic, arises from pleasure in using another person as an object of sexual stimulation through sight. The second, developed through narcissism and the constitution of the ego, comes from identification with the image seen. Mae'r pleser o wylio ffilmiau felly, ar wahân i fwynhau'r narratif, yn dod yn uniongyrchol o'r pleser a geir wrth wylio'r arall. Mae'r sinema, fodd bynnag wedi leoli mewn byd lle breintir y safbwynt gwrwaidd, ac mae'r cynnyrch cinematig felly, yn ôl dadl Mulvey, wedi gynhyrchu i blesio'r safbwynt hwnnw. Gellid ymelaethu ar y categori gwryw erbyn hyn, gan fanylu fod hil, rhywedd, rhywioldeb, abledd a dosbarth hefyd yn cyfrannu at y safbwynt breintiedig, sy'n parhau dirnasi ym myd y ffilm Hollywood ac yn dylanwadu os nad reoli'r allbwn o'r diwydiant hwnnw. O faes astudiaethau ffilm yn cyfathiad Cymraeg o'r term hefyd. Yn ei erthygl am ser y maes ffilmiau, mae Robert Shale yn defnyddio'r term sylliad gwrwaidd. Disgrifio Shale o broses fel ganlyn. Mae ser benywaidd yn gweithredu fel gwrthrychau i foddhau chwantau'r gwryw, a hynny'n gofyn am ei wilwyr benywaidd yn ieithu ar ôl sy'n ei trosgyfeirio i'r sylliad gwrwaidd. Mae Shale yn nodi yn yr ysgrif fod crynferniadaeth o'r modd y mae Mulvey yn gorsymleiddio hunaniaeth gwylwyr ac actorion, a symleiddio y modd mae gwylwyr yn unieithu efo ffigurau eraill. Nid oes y ffasiwn beth ag un safbwynt gwrwaidd monolithig, ac o safbwynt chwant rhywiol gall menyw feddiannu sylliad benywaidd o chwant tuag at ffigwr benywaidd o fewn cynnyrch credigol, ac yn yr un modd gall dyn hoyw gael ei ddieithrio gan sylliad honedig wrwaidd. Ond y mae perthynas rym y fenyw a'r gwryw yn mynd tu hwnt i'r erotig. Hynny ydy, nid oes rhaid i'r sylliad gyrwaidd fod yn sylliad erotig o'r ei drwydd. Yn ei hanfod, gellir dadlau mae'r hyn sy'n arwydd o cael yw'r berthynas rym anghyfartal rhwng ffigwr canolog unrhyw gynnyrch credigol a gwrthrych ei ddiddordeb scopophilig. Ac o fewn diwylliant patriarchaidd, gan gadw mewn cof rhyngdoriadau o dras, rhywioldeb, dosbarth ac yn y blaen, mae'r berthynas rym anghymesur yn rhoi grym i'r sylliad gwrwaidd. Yn y gerdd y ferch yn y cei yn rio felly, nad oes elfen erotig echblyg i'r gwylio, y mae'r bardd yn rheoli'r hyn a wel y darllenydd. Y mae byd ffilm yn rheoli sylliad y gwyliwr trwy gyfrwng y camera. Fel soniodd Mulvey gall ongl, dyfnder, golau a hyd seithiad reoli sylliad y gwyliwr, gan ddewis pa elfen o'r olygfa sydd yn y blindir, eu perthynas efo elfennau eraill o fewn golygfa, a hyd yn oed pa rannau'r elfen sydd mewn ffocws, bod hynny'n berson neu'n wrthrych. Yn y gerdd y ferch ar y cein rio, mae'r traethydd yn rheoli sylliad y darllenydd mewn dull tebyg. Bennill gynta, plyciau tygiau'r llong tua'r dofn a'i fflagiau i gyd yn chwirlio. O'r cannoedd oedd yno, ni sylwn ar neb, ond y ferch ar y cei yn rio. Bron nad oes ehangder sinematig i'r pennill agoriadol yma. I ddechrau, cael ceir seithiad eang o long yn hwylio allan o'r harbwr, yna seithiad eang o'r dorf, cyn tynnu'n agos at un aelod ohoni, ein protagonydd benywaidd. Gwylio'i gweithred greiddiol y sylliad gwrwaidd, nid proses ymenyddol o ystyried safbwynt gwrwaidd ag eir yma, ond gweithred synhwyrol, bron is ymwybodol. Y mae darllen neu glwed cynnyrch llenyddol yn brofiad rhag gwahanol. Yn wahanol i'r sinema, wrth ddarllen, mae darllenydd mewn perthynas fwy gweithredol efo'r cynnyrch. Mae gofyn gweithred ymwybodol i ymddiddan efo'r testun. Gweithred oddefol ydy gwylio ffilm. Unwaith mae'r sgrin ymlaen, dewis peidio gwylio yr unig gweithred posib ac mae parhau i wylio yn broses oddefol. Ar y llaw arall wrth ddarllen,
Mae prosesu bob gair newydd yn weithred newydd yn ei hun. Y mae'r gerdd Y Ferch yn y Cei yn Rio felly, yn y gerdd Y Ferch ar y Cei yn Rio felly, sgopoffilia drwy hancas y geir a benthyg geiriau mewn elfyn. Profir y weithred o wylio, ond wedi hidlo drwy ymwybyddiaeth y traethydd, gan droi profiad synhwyrol yn brofiad ymynyddol hefyd. Efallai bod wedi bod rhyw dro i rywun yn Lili neu Lio, erbyn hyn nid ydoedd ond pawb i'r Ferch ar y Cei yn Rio. Y mae fyfyrdodau a'i synfyfyrion ef ei hun yn dod yn rhan o'r testun, wrth iddo bendroni dros berthynas y ferch all bobl eraill. Y mae troslais cyfarwydd i'w glwad dros sethiadau'r camera ac wrth gwrs llais gyrwedd dyw. Yma, wrth bendroni dros bwy yw'r ferch, ei dychmygu yn ôl ei pherthynas i rywun arall mae'r bardd. Mae'n defnyddio iaith perchnogaeth i'w disgrifio. Bod i rywun yn Lili neu Lio mae hi, yn hytrach na bodoli'n annibynnol fel unigolyn efo'i nhw. Yn ail hanner y pennill, gwelwn nad ydy hi bellach yn perthyn i neb tra'n perthyn i bawb. Ar un llaw mae'n awgrymu mai un o'r dorf ydyw. Ond y mae cynadiadau mwyn sinister i'r awgrym bod dynes ddim yn perthyn i neb neu'n perthyn i bawb. Yn hanesyddol, mae dynes nad sy'n perthyn i ddyn, boed ŵr, dad, frawd neu rywun, sy'n berchen ac yn rheoli rhywioldeb, yn cael ei chysylltu â moesau llac a ffeiteindra, ei rhywioldeb wedyn yn eiddo i bawb. Mae awgrym o berygl corfforol yn y sylw hefyd. Yn draddodiadol, mae bod yn perthyn i ddyn wedi cynnig diogelwch, trwy fod yn perthyn i neb a phawb, mae hi mewn mwy o berygl o bosib. Y mae'r darllenydd felly yn cydwylio'r ferch dros ysgwydd y traethydd. Ond ryw wylio anesmwyth ydy'r gwylio hwn, a hyn yn rhannol yn fod y ferch yn edrych am yn ôl tua'r bardd. Ffarweliau a phawb, nid adweinau neb, mewn cymysgaeth rhwng chwerthin a chrio. Eisteddau, cyfodau, trosi a throi, a wnae'r ferch ar y Cei yn Rio. Wrth i'r ferch wylio'r llong yn hwylio ffwrdd, mae'n edrych y gyfeiriad y traethydd, hyd yn oed os nad ydy hi'n ei wyliau yn benodol. O fewn strwythur y gerdd felly, mae'r ferch yn adlewyrchiad o'r bardd, yn naill yn adleisio gweithredoedd y llall. Wrth i'r ferch ffarwelio'r llong, mae'r traethydd yn ffarwelio'r tir. Os ydy'r ferch yn neb mewn torf, yna mae'r traethydd yn tai neb ar gyfandir tramor, neb i'w adnabod ar fwrdd y llong. Ac o ddarllen rhai'r cerddi eraill sy'n perthyn i'r grŵp cerddi, gellu tybied nad oedd y profiad o deithio yn un y bydd o'i fwynhau yn ormodol. Enghraifft yn y gerdd carchar, lle mae'n disgrifio America Ladin fel carchar ac yn disgrifio ei atgasedd at y bobl. Os felly, yma'r ferch sydd mewn cymysgaeth rhwng chwerthin a chrio, gallwn dybio nad ydy hynny yn bell iawn i ffwrdd o gyflwr mewnol y traethydd ei hun. Dyma'r ferch yn cyflawni swyddogaeth yr arall, y cyfuniad o'r diarth a'r cyfarwydd sy'n cysuro ac yn anesmwytho ar yr un pryd. Bod y ferch, fel y traethydd, ill dain ymroi'r un weithred o wylio felly, mae ei harallrwydd yn golygu na wyr y traethydd beth neu pwy mae hi'n ei gwylio, ac feroddir y traethydd mewn sefyllfa anesmwyth o anwybod. Wrth ei gwylio hi a synfyfyrio drosti, mae'r traethydd yn ymwybodol y gallai hi fod yn gwneud yr un peth amdano ef, ac mae hynny'n peri anesmwythyd. Anwesai lygoden Ffrengig wen ar ei hysgwydd a honno'n sbio i bobman ar unwaith fel llygaid di-saf y ferch ar y Cei yn Rio. Dyma anesmwythydd y traethydd yn cael ei adlewyrchu yn symudiadau'r lygoden Ffrengig ar ysgwydd y ferch, sydd yn taingwylio bron fel person. Dyma eto y traethydd yn adnabod y cyfarwydd o fewn yr arall, dieithr. Yn ei ysgrif ar waith T.H. Parry Williams yn O'r Pedwar Gwynt, mae Llyr Gwyn Lewis yn trafod yr wnheimlich yn waith Parry Williams, sef, a dyfynu, yn fras, y profiad wnheimlich yw'r profiad o ddod ar draws yr anghyfarwydd a'r dieithr, mwyaf sydyn, yng nghanol ac wrth galon y cyfarwydd a'r cynefin. Trafod yr wnheimlich mewn termau daearyddol yma Lewis yn ei ysgrif, gan ddisgrifio Parry Williams fel ein hawdur wnheimlich par excellence, a gellu dadla mae rhyw ffurf ar yr wnheimlich hwn sydd wrth wrai'r agwedd y traethydd yn y gerdd at y ferch ar y Cei. Mae'n nabod ei hun ynddi hi, yn y modd y mae hi'n adlewyrchu deimladau a hyd yn oed ei symudiadau, ac eto mae'n cynrychioli'r arall dieithr exotig benywaidd ar yr un pryd. Mae'n cynrychioli yr anadnabyddadwy. Canfod yr wnheimlich yn ngherddi Parry Williams am Gymru a'i fro mae Lewis, ac os mae'n chwilio am yr ysgytwad a dyfynu lle, yr ysgwetwad hwnnw o ddieithrwch iasol yng nghanol ac yng nghalon y cyfarwydd, oedd o wrth sgwennu am Gymru, yna canfod y cyfarwydd yn y diarth sy'n achosi'r sioc yn y ferch yn y Cei yn Rio, ac nid man derddol, ond yr hunan ag eri ddieithro.
Y gwrthwyneb, wrth gwrs, sydd yn wir am gerdd hon. A dyfynnu gan Lewis eto. Mae hon yn ddifyr gan ei bod, yn fwy na'r un gerdd arall efallai, yn cysylltu'r profiad anearol lleol hwnnw a Chymru gyfan ac a'r cenedlaethol. A dychwelyd at yr haim ac at etymoleg wreiddiol y gair, gellir awgrymu efallai fod yr Wnheimlig yma yn arwain at olwg newydd ar yr heimat, sef y famwlad neu'r dreftad. Y mae'r gwahaniaeth yn un sylfaenol. Ymddieithrio o'r cyfarwydd yma wrth sgwennu am Eryri, ceisio gweld y cyfarwydd o'r newydd. Y mae'r ffigwr benywaidd sy'n cynrychioli'r anesmythyd, y crafangu sy'n dirdynnu fron, yn ffigwr cyfarwydd fel mae Rhys yn dangos. Mae hi'n gariad yn un fam. Ond yn ei gerddi taith, mae Parry Williams a traethydd y cerddi yn ddieithriaid cyn cychwyn, a gweld y cyfarwydd yn y diarth sy'n achosi'r braw neu'r anesmwythyd. Dieithri'n llwyr ydy'r ferch ar y cei, ac er ei bod yn cynrychioli mewn rhai agweddau y traethydd ei hun. A dyna ddod felly at ben y mwdwl am heno. Cyn i fi glais yn licio diolch i'r CDT, yr AHRC mewn astudiaethau Celtaidd am y nawdd i gwblhau'r gwaith hwn, ac i'n cyfarwyddwyr yr athro Tudur Hallam, Dr Heather Williams a Dr Geraldine Lublin am ei adwaith o'i cyngor, a diolch hefyd i Eirig a Seimon am y gwahoddiad i gyflwyno'r papur yma heno, ac wrth gwrs diolch i bawb sydd yma am ddod ac am wrando, a gobeithio fod ambell i gwestiwn nid angharedig gan rhaid i chi. Diolch yn fawr iawn, Greg. Gwych iawn. Wel, ie, mae'n siŵr gen i bydd yna gwestiynau. Dylen ni fod wedi gweud ar y dechrau, os ych chi am ofyn cwestiwn, y peth gorau fydde jyst i daro nodyn yn y chat a wedyn byddai'n galw arno chi i ddadfiwtio a gofyn cwestiwn. Felly, tra bod chi'n meddwl am rhywbeth i ddweud, ga i jyst wneud un cyhoeddiad sydyn, felly ar ran Elin Haf Griffith Jones, mae'r wythnos yma yn wythnos dda i'r rhai ohonoch chi sydd yn fans o T.H. Parry Williams, achos nos Ioi yma, neu pnawn dydd Ioi yma am 5 o'r gloch, bydd darlith goffa T.H. Parry Williams yn cael ei chynnal yn rithiol o'r ganolfan uwch-efrydiau Cymreig a Cheltaidd Prifysgol Cymru. Dr Elizabeth Edwards o'r ganolfan bydd yn siarad ar lleisiau a drychiolaethau, Voices and Ghosts, Poetry and Snowdonia Landscapes. Felly dyna ni. Wrth gwrs, sef wedi bod yn braf, so ni wedi gallu cynnal y seminar yma yn Aberystwyth gan bod yr adran Gymraeg bellach yn byw a bod yn adeilad Parry Williams. Felly, ond wrth gwrs, rhinwedd y pethau rhithiol yma yw bod pobl sydd ddim yn gallu cyrraedd Aberystwyth yn hawdd yn gallu mynychu, wrth gwrs, so mae hynny yn beth da. Oes gyda chi gwestiynau o gwbl? Dwi'n gweld dim byd hyd yma. Arwain i ddiolchiadau, felly. Ga i ofyn cwestiwn reit gyffredinol, felly, Greg. Ti wedi bod yn sôn am len daith, felly, yn gyffredinol. Wyt ti'n gweld bod yna rhyw fath o draddodiad arbennig o Gymraeg neu Gymreig o len daith, neu yw e'n ffito'n fras i ryw genre, ch'mod, rhyngwladol, felly? Hwna'n gwestiwn rili diddorol. Lot o'r ymateb dwi'n gael pan dwi'n dweud bod fi'n astudio llen taith Gymraeg ydy, mae yna ffasiwn beth o llen taith Gymraeg. Ond yn amlwg, mae yna draddodiad o len taith yn y Gymraeg yn mynd yn ôl dros ganrif hanner y mwy, lle, ac mae o'n cael mwy a mwy o sylw'r dyddiau yma, dwi'n meddwl. Mae astudiaethau llen taith yn gyffredinol wedi mynd o gael ei ystyried fatha rhyw fath o genre amherthnosol i yn yr hanner canrif ddwytha i drin fatha genre mwy fatha bod o'n haeddu sylw academaidd, lle. A mae hynny wedi digwydd yn y Gymraeg. Dwi'n meddwl, ond safbwynt i, lle, pan da ni'n sbio ar len taith yn rhyngwladol, mae'n anodd iawn
peidio meddwl amdano fo yng nghyd-destun trefedigaethau a gymeradwriaethau. Mae lot o ymchwil yn y Saesneg yn cael ei wneud sy'n gosod lentaeth yn y cyd-destun yna lle, ac un o'r un o'r bobl gyntaf i roed sylw academaidd i lentaeth ac i sort of roed genedigaeth i faes theori ôl-drefedigaethol Edward Said. Mae o'n cynnwys lentaeth o fewn be mae o'n ddisgrifio fatha corff testunau dwyreinialdeb yn y gyfrol Orientalism, a dyna fedrwch chi sort of treisio astudio lentaeth ag ôl-drefedigaethau yn ôl i'r testun yna mewn rhai ffyrdd lle. Ac dwi'n meddwl bod hwnna'n gyd-destun pwysig i lentaeth yn y Gymraeg. Mae lot o lentaeth Gymraeg yn enwedig yn yr 19fed ganrif. Mae o yn ymwneud efo trefedigaethau, mae'n ymwneud efo cenhadon, mae'n ymwneud efo pobl yn teithio i Affrica, a mae'n ymwneud efo Patagonia. Felly, mae'n amlwg mae prosesau sort of rhyngwladol Ewropeaidd trefedigaethau wedi cael dod cry yno fo, a mae rhaid ni ystyried y cyd-destun yna. Ond ar ran os oes e gyd-destun Cymraeg arbennig, dwi'n meddwl bod gwaith Michael Cronin ar hyn yn rili diddorol. Mae o'n academydd o Iwerddon lle, a mae astudiaethau fo'n ymwneud efo lot o cyfieithu ac efo llentais lleiafrifoedd. A dwi'n meddwl na hwnna falle ydy'r cyd-destun rili diddorol i lentaeth Gymraeg ydy meddwl amdano fo, meddwl am lentaeth fel yn y Gymraeg fel lentaeth disgwennu gan grŵp lleiafrifol, a be mae'n mynd tu hwnt i Gymru, i diriogaeth draddodiadol yr iaith leiafrifol a'r diriogaeth mae hi'n rhannu efo chymydog yma hi efo perthynas gymlaeth efo hi, be mae'n mynd tu hwnt i'r cyd-destun yna yn ganiatáu i deithwyr Cymraeg ac i awduron Cymraeg. Wedyn, dwi'n meddwl dyna fysa'r ateb slapdash i'r cwestiwn yna lle, mae'n gwestiwn mawr lle. Odi, yn anheg falle, ond diolch yn fawr i ti. Elin, os gen ti rhywbeth i ofyn chi? Oes, wel, gyda un cwestiwn ac un sylw mewn gwirionedd. O ran y sylw, nath o daro fi pan nes di gyfeirio at waith Laura Mulvey, a wedyn nes di ddeud rhywbeth ar hyd y llinella. Ond wrth gwrs, os wylio ffilm, does dim rhaid wneud, dwi'n arall eirio chdi rwan, wrth gwrs. Ond wrth gwrs, os wylio ffilm, dim rhaid wneud dim byd, mae'r sgrin yna ac yn y blaen. A wedyn, ond wrth gwrs, wrth ddarllen cerdd, mae'r rhaid dehongli. Wel, fyddwn ni'n herio neu mewn gwirionedd, achos mae yna gorff o waith yn does ynglyn â dehongli fel gwyliwr, corff o waith sydd yn mynd i waith gyda rhywun fel Stuart Hall, sydd wedi mynd i'r afal eto hefo gwaith rhai o'r athronwyr Ffrengig ma yn yr ystyr, wel, ti'n mynd yn ôl i waith Cholon Bacht ac ati, lle mae gen ti ymnôl model Stuart Hall, mae gen ti 3 dehongliad neu 3 darlleniad arferol o destun ffilmic neu gweledol, y darlleniad positif yn does, a wedyn y darlleniad negyddol, a wedyn y darlleniad sydd wedi negodi. Felly, nath hynny daro fi o ran dy fod ti, o'n i'n teimlo, yn awgrymu bod angen llawer mwy o ddehongli gan a darllen gan y darllenydd a'r gerddi o gymharu ag ar y testun gweledol. Felly, fyddwn ni'n herio chdi ar hwnna. A wedyn yr cwestiwn oedd genna fi oedd, sut wyt ti'n gweld dy hun, ti'n gwybod, yn yr teithiau wyt ti wedi bod yn ei gwneud fel bardd, yn mynd i weithdai ag ati, ac yn mynd i Latvia, ac wedyn yn mynd i Croatia, ond falle ddim cweit yn gwneud beth oeddech chi wedi bwriadu i wneud, oherwydd bod y pandemig wedi cyrraedd. Ac o feddwl bod y prosiectau oeddech chi fel drwy Ulysses efo mynd i Croatia, bod y prosiectau yna wedi troi o fod yn brosiectau taith i fod yn brosiectau dod ynghyd yn rhithiol. A sut mae profiadau o ddod ynghyd yn rhithiol yn ffitio i fewn i'r math o brofiadau
wyt ti'n yn ei dehongli nhw rwan fel profiadau llenyddiaeth taith? Dwi'n yn gwybod, dyna ddau sylw oedd gen i. Oce, waw. Ond os gai hefyd dweud, diolch yn fawr iawn am bapur arbennig. Diolch yn fawr. Falle na i ymateb yn sydyn i'r sylw i ddechrau fe. Na, dwi'n cytuno efo beth ydych chi ddweud efo yna. Dwi'n meddwl na be falle o'n i'n olygu fwy oedd bo modd wrth wylio ffilm wylio hollol does am rhaid dehongli bob un gair wrth ddarllen y llinell. Dwi'n meddwl na be o'n i'n olygu oedd darllen fesul gair dehongli y symbola i fewn i ystyr yn hytrach na dadansoddi'r cyfanwaith, os di hynna'n sort of mynd fel beth ydych chi'n sôn am y fanna lle, ond dwi'n sicr yn derbyn beth ydych chi'n dweud. O ran yr ail gwestiwn, i roed falle cyd-destun i bawb arall sydd yma, falle sydd ddim yn gyfarwydd o gwaith Ulysses Shelter. Mae Ulysses Shelter yn rwydwaith sy'n cysylltu Cymru, Croatia, Gwlad Groeg, Slofenia, be di'r bumed, a Serbia, awduron o'r 5 gwlad yna lle ac yn dod â nhw, y bwriad gwreiddiol fysa bod awduron o'r 5 gwlad yn cael mynd i wledydd ei gilydd lle. A mi o'n i fod yn, wel, mi eisi i Croatia llynedd a gor'o hedfan yn ôl ar yr awyren ola allan o Croatia achos y pandemig. A wedyn o'n i fod i fynd i Wlad Groeg, ond dwi heb fedru gwneud eto lle yn amlwg achos y pandemig. A dyma oedd y profiad gafodd gweddill y cohort hefyd lle. A be ddigwyddodd yn lle hynny oedd bod bobl fatha Alexandra Buchler a yr mudiadau oedd yn ymwneud efo y prosiect yn sort of rhedag digwyddiad ar-lein lle oedden ni fel y bobl o fod yn cyfarfod ei gilydd yn y cnawd lle yn gallu rhyw fath o gysylltu ar-lein. A mi oedd hwnna brofiad difyr iawn. Mi nathon ni fedru agor allan rhai'r profiadau yna i bobl ddim falle wedi cael ei noddi gan y prosiect achos oedden nhw'n golygu teithio, oedden ddim yn golygu costa, oedden ni jyst gallu cyfarfod dros y we. Ond rhoid hynna yng nghyd-destun yr lle'n taith ma' hwnna'n gwestiwn mawr dwi'n meddwl achos yn amlwg ma' lle'n taith yn ymwneud efo mae o'n fwy na jyst teithio dydi, mae o'n gofnodi'r daith yna a mae o'n berfformio'r daith, mae o'n creu persona, ma'r teithiwr yn creu personau iddyn nhw hyn, yn creu cymeriad a dydi o ddim allan, wel, os da ni'n sbio ar fatha Bruce Chatwin oedd yn just gwneud pethau fyny ac mae o'n pethau falle i fyd autofiction lle mae rhan o'n fo'n gallu bod yn ffuglenol, rhan o'n fo'n wir a mae'n just mynd i'r darllenydd faint maen nhw'n drystio yr awdur. A wedyn lle oedd y profiad yma o deithio dros y we, perthyn i fyd gwahanol nes bod hwnna'n cael ei gofnodi. Mae'n anodd i fi weld wneud y cysylltiad rhwng y ddau, dwi'n meddwl, mi fysa fo'n tasa ni wedyn yn cofnodi be oedd yn digwydd ar yr Skype calls yma. Dwi'n meddwl sa hwnna'n ddifyr iawn yng nghyd-destun lle'n taith lle. Ond i fi lle ma' nhw'n bodoli mewn dau fyd ar wahân ar y funud lle. Ond diolch am y cwestiwn rili diddorol. Falle bod amser am un cwestiwn bach arall. Dwi'n gwybod bod ti'n goffod mynd erbyn 8, ond Mererydd, oedd gen ti rhywbeth? Wel ie, diolch yn fawr iawn i ti Greg, yn ddiddorol tu hwnt. O'n i'n falch o weld ti yn gosod y cerddi am y teithio yng Nghymru fel rhan o dy naratif. Mae yna dueddiad i feddwl bod taith, pan ni'n meddwl am trafolog ac yn y blaen, bod yn rhywbeth mynd dwtch ymhellach, mynd â ni tu fas i'n man cyfarwydd ni. A falle hwnna fydd yr her gyda meddwl am y pethau Skype, y daith bella mae'n debyg yw o'r ffridge nôl i'r studi wedi bod ar y rhan fwyaf ohono ni. Ond meddwl wedyn, a golla ti tam y bach achos problem we, felly falle bod ti wedi sôn am hyn eisoes, ond wyt ti wedi edrych ar y taith fel metafor neu fel delwedd yn gyffredinol, i chi meddwl am rhywbeth fel Llyn-y-Gader, ni wel y teithiwr talog, neu chi meddwl am dychwelyd lle mae e'n ar hyd y daith, bywyd fel taith. Ydy'r elfennau hynny yn dod mewn, neu ydy'r rhain yn deithiau lle mae'r person ar gerddi hunan yn gweld ei hunan ar daith, a'i dyna'r cyd-destun bob tro? Diolch am hwnna'n gwestiwn diddorol. Dwi'n meddwl bod fi wedi
rhoi lot o sylw i'r daith ei hun fatha motif lle. Mae'r ymchwil 'di sbio fwy a ma' lot o'r ymchwil yn canolbwyntio ar y syniad 'ma o berthynas jyst yn gyffredinol 'lly yr gweddill traethawd. Mae o'n lot o fo'n canolbwyntio ar berthynas y teithwyr a'r teithiedig. Hwnna 'di sort of un o elfenna canolog yr ymchwil 'lly. So yn yr adran ar Patagonia er enghraifft perthynas y teithwyr efo ar un llaw yr archentwyr o dras Cymreig ac ar y llaw arall perthynas y teithwyr o Brodorion a sut ma' hwnna 'lly yn gweithio. A wedyn yn ngwaith Tifo Rhys 'i berthynas o efo Cymru ac efo pobl America Ladin drwy ffilter A i hunaniaeth o fatha Cymro ond B i hunaniaeth o fatha gwas sifil ar ran yr ymerodraeth Brydeinig. Wedyn hwnna 'di ffocws yr ymchwil 'di bod yn hytrach na be' dach chi'n sôn amdano fatha'r y daith fel motif ond dwi me'wl bo' hwnna'n rhwbath i astudiaeth arall o sicr yn rhwbath difyr i fynd ar Mae'n ôl. ddiwedd yn dywi. Mae o'n. Mor iawn. Mae'n dda bod Yndi. cloc gyda ni, mae'r cronoleg yn dweud bod angen mynd o'n teimlo yn dweud. Diolch yn fawr i ti. Diolch i chi. Wel, dyna chi gyfeillion. Diolch yn fawr iawn eto, Greg, am sgwrs hynod o ddifyr. A mae'n neis iawn meddwl am deithio ar ôl y flwyddyn i di gael. Erbyn hyn, mae mynd i'r co-op yn teimlo fel taith i fi yn bendant. Ond dyma'r ola o'r seminarau am y tymor yma, ond mi fydd yna raglen arall ar ôl yr haf bendant. Dwi'm yn gwybod ar hyn o bryd a fydd yr hynna ar-lein neu ddim, ond gobeithio rhywbryd bydd ni'n gallu cwrdd eto yn y cnawd. Ond felly diolch yn fawr iawn unwaith eto i Greg a pob hwyl gyda'r traethawd. Fawr. Nos da i chi gyd. Mae recordiad o'r seminar hon ar gyfri YouTube yr adran a hefyd ar wefan www.ydraig.cymru/seminarau. Os ydych chi eisiau cysylltu gyda'r adran, anfonwch neges at cymraeg@aber.ac.uk neu at celtic@aber.ac.uk. Mae cyfrifon gyda ni hefyd ar Twitter a Facebook.